Республика бырабыыталыстыбатын бөлөҕө Сунтаарга 2 күн устата отчуотун түмүктээтэ. Бүтэһик отчуот Сунтаар улууһун киинигэр Сунтаарга турда. Манна чугастыы сытар нэһилиэктэр бары көхтөөхтүк кытыннылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Мария Кобельянова. Быйылгы отчуот кустанан тэриллэр буолбутунан хаһааҥҥытааҕар даҕаны уһуннук уонна киэҥник ыытылынна. Ону таһынан отчуот саҥа сүүрээнэ улуус хас биирдии нэһилиэктэрин көрөр-истэр, үлэлэһэр куратордар кэлэн кыттыыны ылыылара буолар. Биһиги территорията биир да социальнай объект тутуллан иһэр. Дьиэлэрбит барытыгар кэлэн, кулуппут 92 сыллаах умайбыт өссө иччибитин турдаҕына, ону бу былырыын айдара аһыл буоланна проект заказтан 600 тыһыынча тутан бу сыппаттабыт диэн үөрэ көтөһүнэн быйыл тутуллуохтаах этэ. Ону ити приоритетный проекттан детсад уонна уопсай дьиэлэр тутуллар диэн биһиэнэ тахсан хаалла. Кардиологическай тыраһалары туһунан республика кэпсэтии барбыта хастаһын буолла. Ити дакалаакка ити туһунан биир да тыл эппэтим. Ити вообще тутуллубат буолан турар дуу, хаһан тутуллуой дуу диэн. Сылын аайы сытыытык турар ыйытыктар ахсааннара аҕыйаан иһэрэ, саламта үлэтин түмүгэ буолар. Ол эрэн быһаарылла илик хоруйдар эмиэ бааллара олох көстүүтэ буоллаҕа. Элбэх үлэ барбыт. Дьиҥинэн уонна барар даҕаны холобур чуолаан биһиги бэйэбит Хунтаарбыт иһин иҥин көрөр буоллахха быйыл бу ааспыт 15 сылга адьахайдаах элбэх үлэлэр бардылар. Киһи хараҕар биллэр көстөр курдук. Былаас норуокка бу курдук хамсааһынын чугаһырыа саарбаҕа суох. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.